The latest Thai hostages to be freed from captivity in Gaza joined their compatriots at a hospital in Israel. They were among the 16 captives released by Hamas on November 29th.แล้วก็ผมก็พยายามจะอธิบายให้ผู้นำของแต่ละประเทศที่เขาสามารถที่จะสื่อกับกลุ่มของฮามาสได้เนี่ยว่าจริงๆบุคคลเหล่านี้เป็นคนบริสุทธิ์เป็นคนที่ไม่ได้มีเรื่องการเมืองไม่ได้อยู่ในความขัดแย้งของใครทั้งสิ้นแล้วเผลอๆเขาไม่รู้ด้วยว่าไอ้สถานการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นได้อย่างไรใครทะเลาะกับใครเพราะว่าเขามาเพื่อจะมาทำงานอย่างเดียวนะครับSo far, 19 Thai nationals have been released and 13 remain captive since they were abducted on October 7th. In all, 39 Thai nationals were killed during the Hamas incursion. Since then, there has been an exodus from Israel of Thai nationals, with over 9,000 repatriated so far. Most of the 30,000 Thai nationals in Israel earn a living there as farm workers. Thai migrant workers form the backbone of Israel's agriculture, with 24,000 of them employed in the sector. The majority come from Thailand's northeast Isan region, a rural and poorly developed part of the country. Until the late 1980s, the main population of workers in Israeli agriculture was Palestinians from the West Bank and the Gaza Strip. And in 1987, the first Intifada, or the first Palestinian rebellion against Israeli rule, began. The Israeli government decided that this dependence that it had on Palestinian labor, not only in agriculture, but in some other sectors as well, was a strategic vulnerability. As more Thai workers came to Israel, the two governments signed an agreement in 2010 regulating their arrival and working conditions. But critics say migrant workers have been vulnerable to abuse. On paper, Thai workers have the same rights as Israeli workers. According to the law, they should receive the Israeli minimum wage. In practice, the violations are rampant because there's almost no enforcement of the legal provisions. There are very few inspectors at the labor ministry who are in charge of making sure that the law is respected, and various kind of accounting tricks are used in order to underpay people. So, according to my estimate, and this is corroborated by many other research investigations that have been done over the years, on average, people earn about 70% of what they're supposed to be earning. A large part of Israeli farmlands are located near the Gaza Strip, placing Thai migrant workers in the war front line. But with many having fled the fighting, Israeli farms now face a severe shortage of workers. Because I don't think it will be very easy to replace the Thais. The migrants are, the farmers are very, very familiar with Thais. There's a lot of them. Two more. The Thai government, meanwhile, vows to continue working to ensure that all of its citizens are safely back home. วันนี้เนี่ยออกมาถึง19คนแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าความพึงพอใจมีไหมมีแน่นอนแล้วผมก็คิดว่าพี่น้องชาวไทยทุกคนก็ต้องดีใจไปด้วยนะครับที่คนไทยที่ถูกจับเป็นตัวประกันเนี่ยสามารถที่จะออกมาและมีความปลอดภัยได้แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเราก็ยังอยากจะให้อีก13คนเนี่ยออกมาโดยเร็วที่สุดแล้วก็ปลอดภัยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยถามว่าความดีใจเนี่ยถ้านับ1 ถึง 100เนี่ยเราก็อาจจะมีแค่ประมาณ 50% นะครับอีก 50% เนี่ยเรายังฝากความหวังไว้ว่าอีก13คนเนี่ยเขาจะออกมาได้หมดนะเมื่อ13คนออกมาได้หมดเนี่ยเราถึงจะมีความสบายใจว่าพี่น้องคนไทยที่ถูกจับตัวไปแล้วเนี่ยมีความปลอดภัยทุกคนרק שנייה רגע, אסנת טיפה קדימה אפשר אסנת?